Baengh orn nyei mienh muoz-doic, duqv buangh loh zorqv yietc taux zunv mienh muoz-doic baengh orn yiem longx nyei. Mienh muoz-doic ceix mbuo nyanc hnaangx oc. Nyanc longx aqc hnaangx naaiv. Hnyouv sie loh, mienh muoz-doic zuqc nyanc hnaangx loh. Ih hnoi nyei longx aqc hnaangx aqv, laaix maaih mbuo naaiv nyungc mienh muoz-doic. Naaiv mbuo maaih jou, jou caux ba'datc, hnangv deix naaiv lai, la'jaaix oc, naaiv hnyangx zuangx daaih. Maaih hnangv zaang, maaih mbiauz, maaih naaiv nyungc naaiv yie mienh waac yie hiuv naaiv, ขนม naaiv. Mbuo naaiv nyungc mienh muoz-doic, daaih ceix mbuo nyanc longx aqc hnaangx oc. Daaih lov mienh muoz-doic nyanc lov, maiv nyungc nyanc lorqc. Maaih mbuo naaiv nyungc hnangv. Mv deix naaiv wuov nzauh suiv. Daaih lov mienh muoz-doic nyanc hnaangx loh. Maa ginv kauv. Maiv nyungc laaix nyanc deix jai, nyanc deix orv, nyanc deix wuov lai. Daaih lov mienh muoz-doic nyanc longx aqc hnaangx. Jaaix siang-lai, ih hnyangx lai mienh muoz-doic. Maaih mbiauz, maaih lai, lai wuov, jou ba'datc gormx cuotv. Lov muoz-doic maiv nyungc nyanc lorqc. Kuv nyanc camv deix, kuv nyanc zoqc deix, mbuo naaic hnangv gorngv yaac gorngv mv zuqc, cai yaac cai mv zuqc. Mbuo gorngv kuv gau nor, maaih deix gorngv mv kuv. Naaiv, yie naaiv taux nzengc, yie haaix yaac taux nzengc. Maaih lorngx ga'dieh liuz daaih duqv. Kungx kuv, yie mbuo zoux kuv jiex dongh naaiv mienh muoz-doic. Mv kuv nor mv nyanc lorqc, kuv jiex naaiv. Hnengx lai, hnengx lai hnengx hnengx naaiv yiem caeng souv duqv daaih hnengx mueiz aqv. Zoux gau muoz-doic naaiv lungh ndiev naaiv, zoux gau lungh ndiev naaiv weic haaix diuc? Mienh muoz-doic muoz cai gaax, nyanc hnaangx gaax zuqc bun mbuo mangc naaic za'hnyangx mv hiuv aqv. Lungh ndiev naaiv. A'jaaix wuov, a'jaaix dorn, a'jaaix dorn guv nyei. A'jaaix maiv orv, mienh muoz-doic, a'jaaix maaih mbiauz hnangv maiv orv. Maaih mbiauz. Guv nyei mienh muoz. Guv nyei. Yaac loh, zorqv daaih hnaangx yaac. Kungx guoqv baac mbuo zuangx duqv cuotv daaih nyanc naaic daaih. Naaiv hingh, yie duqv wuom laaix daaih maah oc. Doqc jienv wuom mienh muoz-doic gaax. Mbuo zoux jiex norm taux nyei aav maiv gen gorngv. Doqc wuom hietv jienv nzauh suiv. Mangc gaax maaih muoz-doic zoux wuom gaax, mangc gaax nor mv siangx naaiv. Zien ndongc naaiv. Mienh muoz-doic. Wuom naaiv, wuom naaiv a'leiz longx jiex mienh muoz-doic. Ndiev seix zaangc a'hlopv mienh nongc wuom nzaaux. Maiv wuom maiv longx ndiev. Nzauh suiv aqv. Mienh muoz-doic aac, wuom naaiv, mbuo bieqc hnyouv fai? Mienh muoz-doic, mbuo bieqc hnyouv yietc jauv wuom don jienv mbuo bieqc hnyouv fai? Wuom naaiv nzaaux duqv ziex nyungc. Mbuo hiuv duqv hnangv gorngv aac, bieqc hnyouv yietc jauv wuom don naaiv maaih diuc a'leiz bun mbuo longc. Yie lorqc gorngv, longx caux ciouv naaic jauv yiem wuov. Zaang nqaatv yietc norqc wuom nzaaux. Mbuo nyei sin naaic dauh wuom. Nziaamv mienh dauh wuom. Liuz, zaqc cetv mangc jienv wuom yie gau, kuv jiex baav wuom. I buo hnoi mv dungx mingh mangc aqv. Mv gorngv hlo deix laac. Da'zanc mingh mangc jienv oc, ga'naaiv maiv doix hlo aqv. Doqc jienv wuom nyanc nzengc, yietc nzormc mbienv, mbietv njang nzengc. Doqc jienv wuom maaih nyei leiz kuv nyei mienh muoz-doic. Joux yaac kuv. Nyanc joux. Zungx aqv. Gorngv muoc doqc jienv wuom naaic gauh nyanc duqv hnaangx camv aqv. Nyanc gauh siepv aqv. Diex koux, diex koux. Doqc jienv wuom nyanc. Kuv dingc aqv. Ninh mbiaauc zungv ga'nyaah. Se mbiaauc. Mbiaauc liuz ziangx yie. Ok, mienh muoz-doic, beuv loh. Nyanc beuv zungx zietc. Laengz zingh mbuo guangc zoux mangc. Nyanc liuz aanx hnaangx, nyanc liuz beuv nzengc, zungx nzengc. Buatc mbuo dieh norm clip bun mbuo mangc mienh dauh dauh sin zaangc waanc siangx baengh orn nyei, maiv zeiz maiv naanc. Yietc zungv laengz zingh mbuo guangc zoux mangc oc. Mienh muoz-doic, laengz zingh mbuo zaqv like zaqv share bun oc. Baengh orn nyei buangh mbuo dieh norm clip. Nyanc lorz hnaangx nyei jauv nzengc jiex mbuo naaiv loh.